ala ka'alim napa sultan. Sebab itu ulama hakikat darani setan mindilu hadhihi dar. Mau dadi lap, dadi tisu. Nggih dadi lap, dadi napa? Tisu. Iwa gara-gara Nabi Yusuf terbersit kepengen selingkuh Mbak Zulaikha, kemudian dia sadar itu dari setan, lari. Gara-gara lari dia diangkat jadi nabi. Ya sami kalian tiang pitu wau gara-gara dia diajak zina ndak mau, langsung dia jadi wali. Termasuk wong sing diyupi-yupi pangeran ya maladillah napa? Terus wonten malih teng hadis sahih ben sampean tambah yakin mbek ajaran kula masalah ngadepi setan. Teng hadis sahih wonten tiyang sing terjebak dalam gua. Dia terjebak dalam apa? Gua. Tiga-tiganya tawassul bisolihil a'mal nggih. Niki teng hadis sahih bisolihil a'mal. Sing sitok nu modale iki gara-gara selingkuh ra sida niku tok. Dekne duwe misanan ayune ra karuan. Dirayu ora tau gelem. Suatu saat si perawan sing wayu iku melarat kere, ra kelar mangan wong tuane lara, walhasil kere. Isane makan nak yo tulung canom iku. Padahal canom iku golek ngenteni momen iku. Bolak-balik ape dituku ora gelem. Ditulung dijak selingkuh ya ora. Saking saleh cah wedok. Bareng wong tuane lara ndekne dhewe darurat walhasil butuh utang sekian dirham. Nggih sekian apa? Dirham. Ya ndekne pancen hidung belang. Iya gelem tapi syaratnya gelem. Dadi tak utangi to. Dadi aku gelem tapi syaratnya kudu saking darurate canom iku akhire gelem. Cah wedok iku gadis itu akhirnya mau. Iya. Nggih, iya. Mergo demi nulung ibuke, nulung awake dhewe. Niku teng hadis sahih lho, hadis sahih. Falam maqa'atu baina syu'abil arba kahali rajuli. Qultu fi nafsi. Terus cah wedok mau qolat ittaqillah. Jadi bareng pun posisi kayak orang yang mau kumpul suami istri. Falam maqa'atu baina syu'abil arba. Gamane sekarek ngeblesno, ndekne dielingno sing wedok, ittaqil. Ndekne terus wedi pangeran tenanan. Melayu deh. Langsung diangkat dadi wali, modal melayu. Lho boten artinya setan kayak apa ngenese godho wis tok kono ape finish. Sekali batal iki diangkat dadi wali. Lah niku pas ndekne teng jero gua terjebak kan ngoten tendungane. Ya Allah, jika saat itu saya lari dari selingkuh karena takut Engkau, maka ringankan beban saya. Fan farojat furjatun, akhirnya diparingi kejem. Nah soleh kita kan soleh koyok tahajud, poso kan urung teruji soleh wong gelem. Nah wong gelem ke melayu mbok terusno kan urung teruji tuh. Paham? Kayak kita ada korupsi, apa teruji nak kayak ono duit sak kotak ra korupsi. Pemene duit gede, duit masjid kadang ke korupsi. Iku nunjukno bahwa teorinya ilmu tasawuf benar, bahwa ngadepi setan itu gampang. Karena saat kamu bisa mengendalikan nafsu, itu ganjaran itu double-double. Ini mau kayak canom mau gara-gara mpun siap zina, mpun karek nglakoni zina, dialah. Itu termasuk uang sing langsung fi dzillihi yauma la dzilla napa illa. Mbon terus kula terusaken sing masalah sosial ya. Rabbukumul ladzi yusjilakumul fulka fil bahri litabtahu min fadli innahu kana bikum rahimah. Terus aktivitas setan sing godho kita niku kita dilatih bertauhid setiap saat, bahkan saat teng hukum-hukum sosial ekonomi biasa. Misalnya ngeten nih, Rabbukum utai pangeran sira kabeh. Pangeran nggih pangeran zat sing wajibil wujud. Senajan to kita numpak perahu, numpak kijang, kita numpak pesawat, kita yakin sing mari aku iso numpak pesawat itu Allah. Sing mari iso ngatur perahu mbek laute nggih napa? Allah. Sing iso ngatur iki kabeh Allah. Jadi Quran juga ngajarkan bahwa dalam masalah sosial ekonomi kita ijek eling Rabbukum bahwa semua ini faktor Rabbukum. Kula gadah contoh nggih, misalnya sampean numpak kijang, numpak pesawat. Itu kan kita diajari berdoa subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Ya Allah jenengan maha suci sing iso ngatur pesawat, ngatur mobil. Hanya gara-gara modal muni subhanalladzi sakhkhara lana hadza, tauhid jaga. Tauhid kita terjaga. Coba kalau sampean enggak baca doa itu, secara mental enggak baca doa itu, tauhid Anda tidak terjaga. Sampean ora rasane dadi wong kota utawa wong nasionalis. Nembe krasa. Misalnya sampean wong teknis. Wah, wong Jepang hebat tenan, gawe mobil canggih ngene.
Suwaya wong Islam buintu-bintu. Numpak kijang kok ambek ngenyek wong Islam. Mau kowe numpak pesawat. Hebat tenan ya penemu pesawat. Sayang wong Islam rai. Ya memang kita ngaku yang menemukan pesawat orang Amerika, misalnya yang bikin kijang itu orang Jepang. Oke, kita kalah, kita sebagai pribadi kalah. Tapi daripada kowe ngelem wong Amerika, ngelem Jepang, apa susahnya ngelem pengira. Iku sing gawe wong Jepang malah ra paham ya? Sing gawe wong Amerika. Mboten sampean kula latih bahwa untuk melawan setan itu pinter cara nggodho sampean. Dengan sampean eling nak pesawat sing gawe Amerika, mobil sing gawe wong Jepang. Tingkat kontrak kamu dengan makhluk kan tinggi. Artinya interaksi hatine sampean kan ambek makhluk. Betapa hebatnya wong Jepang, betapa hebatnya wong Amerika. Akhirnya kue sering ngelem Amerika, ngelem Jepang. Sementara atim ketutup ora iso ngelem Allah Subhanahu wa taala. Paham ya Mas? Tapi dengan kita muni Rabbukumul ladzi si pangeran sing ngatur segara. Pangeran sing iso ngatur pesawat iso terbang. Karena teknologi itu hanya 0,% dari unsur naiknya pesawat itu. Kalau buat 0 sekian persen dia, wong teknologi itu mau koyok dakon. Koyok nopo? Dakon. Pangeran tetap penyuplai terbesar. Misalnya pangeran ketemu ambek penemu sing gawe pesawat. Aku canggih, periksa gawe pesawat. Sing mbok gawe iku apa? Ya wesi tak rangkai, ayo wesine sapa? Misalnya pangeran takon. Wesiku. Ya tapi aku sing iso ngrangkai, ora aku takok wesine sapa sih kok ngrangkene sih. Ya wes cara pangeran, ya wes iku. Lah tapi sing ngrangke aku nganggo tangane sapa? Tanganku. Lah ya sing gawe tanganmu aku. Terus mbok terbangno ning ndi? Ning udara. Ya udaraku jare pangeran. Artinya kalaupun manusia hebat itu hanya 0, sekian sumbangannya dia pada pesawat iso terbang hanya 0, iku mbok tenan mbok ora. Nah anak pangeran final utek lho sing gawe ya aku pisan. Artinya nggih doa subhanallah di sakharolana itu tidak main-main. Doa ini mengawal tauhid kita. Paham ya? Mengawal tauhid kita. Begitu juga perasaan rabbukum walladzi yusilakumul fulka itu yang ngawal tauhid kita. Ora kok rutinitas waca-waca niku. Nah, kula malah jarang maca, tapi hati saya membaca. Itu juga bisa melawan setan. Ini balik ayat ini ditulis sause bakas setan. Termasuk untuk melawan setan saat hati kita bertaut total secara tauhid. Ada kowe bertaut mbek makhluk, setan duwe ruang. Setan gadah napa? Akhirnya mau numpak kijang. Gaweane wong Jepang pinter-pinter, wong Indonesia bento-bento. Pamane wong Islam ora tau ono sing ditemukan. Wah, akhirnya dosa tok, dosa grem. Dekne tetep ra dadi wong Jepang, dia dosa gremang. Benike walam ya dadi niki apa nggih pesen kula pokoke nganggep setan itu biasa mawon. Nggih biasa. Artinya biasa mboten usah berlebihan kaya cerita-cerita tentang syariat godane setan ngene mboten usah. Kita pakai tauhid saja. Nggih pakai napa? Tauhid. Misalnya kita bojo judes, ora usah nyesal ya Allah Gusti kok di bojo judes ku dosane apa ya ora usah. Nggih biasa mawon. Nek iso guyu tok ya kelainan. Wong kok ora iso judes. Tapi nak judes terus ra iso guyu kelainan. Mosok sarap jenis napa? Judes tok. Nggih pancen ngoten. Syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Jadi semua kejadian ini kita tinggal bersaksi saja kalau Allah itu ala kulli syai'in qadir. Gampang, pokoknya delok ngadepi setan itu gampang, mau ngandel kula gampang. Asal kita perasaan abdiyah, perasaan ngerasa ubudiyah, ngerasa kawulane sinten Gusti Allah. Ada sampeyan transaksine mbek makhluk, setan masuk. Misalnya ngoten ndek bojo judes atau di tangga jahat. Salahku apa kok ndek nabi aku gedeng. Padahal dhisik tau tak rumat ngene-ngene. Kowe kontra mbek makhluk. Coba kalau kamu kontra mbek Allah. Allah gawe tanggaku saiki ra seneng aku. Allah gawe bojoku saiki ra seneng aku. Mesti ana hikmah. Mesti pikiran pertama iku nek muni Allah mesti ana hikmah. Akhirnya transaksi mbek Allah, ya Allah. Kok bojo kula judes kaya ngene apa? Nak saene jenengan tambani nggih tambani, nak saene ilang nggih kersane napa? Hilang. Tapi kan setan tidak punya ruang. Yang penting setan kemudian tidak punya apa? Ruang. Mergo kowe ibadi kontra ambek sinten? Allah. Lah setan paling susah ngadepi wong sing setiap ana kejadian kontra ambek Allah. Sebab iku ajaran Islam alladzina idza asobatum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah itu tidak harus kematian. Setiap ada masalah dia bilang inna lillahi kabeh wa Allah.
Iku setan paling nyoro. Tahu Kanjeng Nabi uplike kapundhut, uplik mati uplik. Kan Kanjeng Nabi muni inna lillahi wa inna ilaihi. Terus Aisyah protes, innaha narun ya Rasul. Iku trimo uplik, innaha misbahun. Terus kullama asa al mukmin bahwa musi biasa. Kulo tak latih tenan taufik. Ya makanya teng mriki bar citra setan diwarai. Secara hukum ekonomi kita butuh laut, tapi tetap keyakinan kita Rabbukum alladzi yusji lakumul fulk. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan teman-teman mulyakno sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddalna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adama ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tai pengetahuan. Wanut kilan isane omongan dialek, wa'tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa'tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke. Wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam, suci ba'dal mauti sause mati. Mboten dianggep bathang maksud. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Maksudnya ngekeki tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bakhri lan numpang ning segara alas sufuri ing atase pira-pira kapal te prau. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamakno ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae kholakna kang nyiptakno sapa ingsun kalbaha ini ka pira-pira rumangkang pira-pira kewan wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man kholakna mimman kholakna iku bimakna mimma. Au ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malulan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersane iku tafdilul jinsi, iku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Walal zamulan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus rotihi. Apa mulyane sebagian individune manusa. Idhum katu afdalul wa utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yaumanatu ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang di imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catetan ngamal-ngamale Anas. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapian sahibas syarri he wong sing duweni kaelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kita bahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku asuada pira-pira sing bejo.
ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati duwe basirah fid dunya ing dalam dunya faulai kamangka te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man wala yuzlamuna ora den ngani ngaya sapa man yung sunat tegese ora den ngani ngaya sapa man min amalihim sanging pira-pira ngamale man fatilan kelawan sithik banget qadra qasratin nawat sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari te kulit nggih kulit ari waman disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya fi dunya tekse ing dalam donya iku ama iku picek utawa ora roh anil haqi sanging barang hak wong sing zaman ning donya picek fawa mengko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku ama iku luwih picek antori kotin najati sanging dalan keselamatan wa qiraatil qur'ani lan maca Quran wa adallu lan luwih sesat apane sabilan apane dalane utawa arae adu tegese luwih adu apane tarikon apane dalane adu saking hak wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadi wa alahu alaih niki sak qodiyah niki kula terangno nggih Bismillahirrahmanirrahim niki teng ayat walaqad karramna napa bani adam walaqad karramna bani adam ngendikane pangeran nani rujuke teng pangeran nggih niki kaidah punipun nggih niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala niki penting kula aturaken nggih rujuke Allah Subhanahu wa taala artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih karena istilah aku mulyakno bani napa Adam aku Allah mulyakno bani Adam sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilaih Allah berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah terus mulya cara Allah nu sepundi nggih mulya cara Allah nu napa sepundi karena ada kemuliaan menurut manusia misalnya wong sugih presiden menteri orang kaya juga ana mulya cara ukurane sinten Allah Subhanahu wa taala lan nani rujuke teng Allah ini kalau terangaken ngendikane Allah taala Bani Adam iku tak mulyakno lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa laut dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat sesuatu yang positif misalnya bergizi baik halal terus punya dampak positif namanya apa thayyibat misalnya wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa tafdila terus Bani Adam niku kemuliaane di atas rata-rata makhluk yang lain ayat ini menjadi ideologi besar dunia ini rungokno tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih iki pancen angel Mas ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala kula terangaken nggih niki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah ning ngarepe sampean gampang ora ono ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang diperancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia nah sampean tangkel maksudnya sepundi Gus maksudnya ngeten kita hidup misalnya di zaman jahiliyah anak putri dari awal dianggap beban ekonomi sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial secara ekonomi di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional setiap kelahiran dianggap problem lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu Indonesia dulu juga sama tapi lewat KB masih tidak satu tapi pinter dua Mulane rata-rata kiai ku tentang KB niki kula cerita artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan kullu mauludin yuladu alal fitrah itu dari segi hukum agama
Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya, menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus, karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, bahwa anaknya gendo, bahwa anaknya bajingan, lagi lahir precet, tetap yuladu alal fitrah, dia tetap anak yang apa? Suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial. Ini mulane bener nggih, fasodaqallahu azim ketika Allah ngendikan kalla innahum ar-rabbihim yauma idzil lamahjubun. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya niki pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama iku seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing terusno agama. Anak-anakku lanang iso terusno agama. Senenge ra karuan, yo bandingane agama. Iki pentingnya cuci otak. Paham nggih? Nak wong kedonyan ki ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tuwegal, boleh ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuan, ora kelyo. Keli udah bek nilai-nilai dunia. Ya saiki kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah iki bayi apik larang irgane nggih. Tenggene Pulau Kucing perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nah, gak pincang, gak picek, wah larang. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Ditu. Kiai-kiai sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan panjang dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu kanca akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya napa? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan angkihul waludal wadud fa inni mubahin bikumul umam. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno banggaku. Iso mbok hitung to, misale anak 10 kere kabeh busung lapar banggane ning ndi?
Jadi ojo jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ana banggane. Fa inni mubahin bikumul umam. Mboten iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB. Nggih, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas napa hidup yang lebih napa baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anaknya lagi lahir di asuransikno. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak pas tuwek 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu. Kue sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu. Anak lahir hamilnya wis duit utangan. Lahirnya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi. Kue ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena radhi duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lu kalau ngomong boten nuruti nafsu boten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lan iki perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora ndek warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikum wa fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqasnataini falahunna sulusa matarok wa ingkarat wahidatan falahan nisf wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma antaraka ingkana lahu waras. Pokoke Quran bakas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong. Nak anak wedok sitok untuk separuh. Nak anak luwih sakmene untuk 2/3. Diwarai carane buagi jebule dibagi ra ono. Paham ya? Saake Qur'ane napa mboten saake. Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok ngaji faro, tapi ra iso dipraktekno wong ra ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ana gawe aslul masalah, ana raut, ana aul, ana dawil fu, ana sulus bak. Jebule gledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan, bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing di'afan yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anake Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane. Mitoni duwe utangan, kelahiran nganggo duwe utangan. Lho tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoke anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mustahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kula gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kula pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin Pak Baha uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang, Allah punya sunnah barang halal pun bisa tumbuh. Saiki misalnya nggih, niki bedekan nggih.
Cina anaknya lahir precet misalnya. Di depositokno 1 miliar. 1 miliar ini akan tumbuh pesat. Karena deposito punya Pak Kaji sing sugih di dhuwit 1 miliar ditukokno sapi. Kabeh. Nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi kira-kira. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat timbang pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok Gus barang halal iso ngalahno barang haram. Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di depositokno. Bungane 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 napa 800 niku. Pinten? 1.000 nggih, 1.000 nggih. Sekira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani. Duwe dhuwit 1 juta anak emprecet mbok tukokno pitik. Kabeh padha kabeh nggih. Kira-kira bungane dhuwit 1 juta ning deposito ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter putih. Banter pitik. Lah umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal itu napa? Ya kula nu sering diundang pakar-pakar seminar tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula nu pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngenterangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Dari kula nu sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo utek warase, maksudnya ini buatan repot, cara gawe rumus buatan apa? Buatan repot. Kalau mesti teko nak diundang ngoten iki, karena jelas, ya paling orang 6, orang 8 ndak lebih. Gue golek wong pinter pancen yo angel ngoten, maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah. Bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank. Itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita tidak usah bank dengan bank. Paham ya? Wong deposito no 1 miliar neng bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak gen apa mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya tidak nopo. Mulane badhe ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Saake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan. Lho anake santri sak enake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Piye le didik agama. Lho kula nate melarat lho. Saya sampean jangan kira kalau saya tidak pernah saya pernah melarat. Tapi kalau riyen ndonga teng pangeran ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menterlankan anak. Kalau agar maca ayat Farok itu wisin ke pangeran. Gunane apa no ayat Farok? Nak mati bludas, bludas malah sing nglepas jenazah mesti nak wonten hak adami nggih hubungi keluarga. Ora duwe tirkah dite hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak ditirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu Adam ingkoto amaluhu ilamin salasin dimulai sodakotin jariatin. Tapi nak rada sodakotin jariatin, ya mata tenan, orang ilamin salasin, orang sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas nih hadis ilau dimulai min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin. Jadi kayak menak mati, kepengen orang ingkoto amaluhu, kepengen orang putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariyatin. Au ilmen yang tafa'ubi malah orang, wong alim ya ora. Paham ya? Awaladin solikin, nak orang duwe sodakot jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engkok ngaji dititipno wong. Misalnya mondok ada buat titipno wong, nah, tepan kiai ini kedonya perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang zalim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho bapak kula nurian kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho coba sekarang sampean lihat.
Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak beri dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Itu dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, orang sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Nu apa-apaan. Ya kalau warai ini biar jadi peringatan. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane Robbi habli min ladunka zurriyatan apa? Thayyibatan. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan boten. Umumnya dari awal wajah itu mesti melibatkan di amwalikum. Harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirka ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset apa? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat radi apa blas mareni mun nang ngandel kula niku mareni. Menapa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Mulane saya bilang para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar itu kadang tumpul itu kan begini ya. Bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa? Syariat. Sehingga sing dihitung reputasi BRI banding bank muamalat, reputasi BNI banding bank BMTIM. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi Pak. Sapi, belajar sapi 1 miliar nih ngomong penggemukan tok cepat suka. Wes banding paling sial paling kecepet sitok mati paling banter. Nah, kecepet mati podo dan di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok bank Senturi ngoten kan ya napa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken karena dzurriyyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim niki rungokaken. Nabi Ibrahim ketika ndakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi sar'in inda baitikal muharram. Terusane sebuti, Rabbana liyuqimus sholata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minat samarat. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong ya Allah supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz setunggal ki wonten teng surat Baqarah. Rabbij'al hadza baladan aminau warzuq ahlahu minat samarat. Apa nabi itu kedonyan? Apa nabi itu materialistik sehingga setiap kali donga mesti nglibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup pasti napa? Sampai anak Julius benas sajdatan yang diwari warzuqni ora Rabbi firli tok, Rabbi firri warhamni wajburni jak ana napa? Warzuqni. Sing biasane nak ngomong ra di dhuwit oleh maca kol-kolah fase warzuqni. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampean tanya, bandingannya gimana Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron niku. Sing numpak cowok ayu katokan cuwekak mbluwodor, supire iku mantan santri wetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di dunia ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi
yang baik, artinya dimulai dari anak kita lahir, dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat minimal kayak pitik loro, coba pitik didol ke bapak rokokan, itu kan lucu.